city ni phai phor ni langhin kontisi ke parlo jaipong hawara longnon ke bang ji phere chiklo karbi risonim soronga je katalon ponje pan ki ses langhin hawar amai tum jaipong ai thia long ki do kulat along tirik kam ke senga mai kang nipon lapen bangso ki ses langhin hawar amai mai phu ralat tok bi kache pahem phu pon mai along konchun bang ram sing terang pensi mai ke phalam thi ke jai lapen aluhi pachini pon lapen mai long ke AAC EM Billy Mohon Khaglari aluhi sar poman pen chetong dun lapen mai long VDC chairman ake hai kirontok bi pen cenglok kaprek songjapi lapen jutang jubat kecing hona bangpu bang pietum tirik kama mai ke sengalong cetong dun mai long ceparai pon non ke bang ji hawar kar bi risonim soronga je katalon pon ji ki ses langhen hawar tirik kama mai pu ake hai VDC chairman kirontok bi apansi pek ponlo lapen working president long sing han se dun mai pu ken sing teron lapen sarmung rong paratuman si pek ponlo lapen chun bang arpu barot be rap chun bang arpu April sontok bi pen rensing tok bi apansi pek ponlo lapen aduntu sub committee sitame seng ponsi chairman arpu ake hai Billy Mohon Khaglari apansi pek ponlo lapen te laso along kachirap dun jia ke hai VDC chairman kirontok bi apansi convener pek ponlo lason se bangso terik kama mai ke seng pon along insam jin pen si mai pachun ponlo huluni pen bari the tok bi report time news difu bangso ang deng nang kele first langhin jonel Youth Festival ada kibi paman pon dilong nile phan reception committee long mai pun pe pot nile Franci Purwang thu suri akardom ladak langhin jonel committee atum phan nile hin pel suri akardom pajero apana Franci nile jorokang tu kang autonomous council la CM Dr. Tuliram long hang alang leadership long ke do joine na pen ke jorokang tu central committee long KCS President akah Chondro Singh Pro alang lipan chorogang tung alang litum ke matha klong ke lia jole peneng an ke langhin arat tum hanta ilitum dan jonel festival ke paman ponong dipan alang litum ke matha klong ke le ajone ni tung langhin arat akar bihoi alang litum han suri akero pajero apen ke bang jilang arni ke ni litum ka do ko ve ladak langhin long ke do arat ke do an akar bi upe aparo upe aboro bupe da ke do anak khani tum ka do be cherap che to pen ba bangso asai tum ke pachun bonji phan ka do be tum cherap che to bo si ni tum anam ko tamne hirjimi chohang pon po lasi ke bang dilang ani ke ka do be ni da message ki pikang tum ka do be dak langhin lo ke do ara an pena pen ma tum sai yang deng cheklem pon ne la pen ke bang dilang ni mesen pe tum pachun pon nang posi ni lam the dan se kan tum pokor la salor jaipong palang jadi lo nitu la langhin inter langhin ke doan akar bi atum banan ke dendaghat puno Diba namelang so apart puno mapen ke salwar apart puno ilitum jutang lote sota tinghon lasi laso jutang kacing hon alam ben ilitum mange un an mange cerap cetu nang to besi nilihin mai pu ban ben be tuning dilo pen pineng ko na junji tong kicing dili tu non isi everest en lo alang litu man isi ajulong lo pining fast itu la junel la unit kacetong ge bang ke tar net ke bang si tong si lilihin ben ajulong lo langhin junel festival ibije phan itu RC senglo lasi nili phan maipu arpu nang keklo lasi laso maipu arpu pen itu nanga cerap cito ji aphan si sob aphan da itu song dhorom pipin ben itu akorde lapen ji teman cihang lo pini lasi itu pini langhin junal festival kibi ke itu jaipong long si first time lo ilitum dak jai pongong si bi ko lasi unana bange video ko te atumanda kala so pacing dak ponji ponsi ingli ban tuning dilo laben ke kethe kiding atumanda tuning dilo unan bang cerap cito je pa lasi nilihin kan ke lan si